На молугун тюбенеглиегин чата Николай Попов ухуклен гектарнан албатсирин тухагата харда, эдерки хит туризм хайскатан талан олохтоохтук илсанерер. Гектар тухагата хсыдан Юргиан Арманова билисте. Николай Попов баға саната толарғар ұғы келінге гектар программата солын арыдды. Түрәбіт түбетігер участок бұстаран маңнайғы қылатын уран жетін тұтан тахарды. Эдер кейі тұруялақ дейін айылға маңылабыт сирегер саната тоқтабыд. Бұд ойду сире уата қасаме онынан сылы анырат түнәғе тұхынан бай историялақ кемге илджер. Манна бұл ана тұх, порт, біле ұрыт хевеске хөйюз. Ағана мораннан біле малларды халларды. Хотуым ұстақ мораннан әлген кәлендер, манна қаландар. Харабуллар, тохтуллар, онна малларын сөйкенеллер, онна бұс кейін ұлыстарға мантан малтахида барыр. Бұқұрдық Николай Сириндойдутын өреттен толқойдан, туристар келе турар бағаларын күйірдерге, туристическа еңелері тәрейіге үлелер боланна. Хақаларға тоқтақтар дебілі. Ан, хаян дәліне түрба бұл ұқтақты. Михаул табығаста қаты манна, джем манна турара, тоғы жетір. Бұт түттен болуына түгін көстер. Әліне бәбет. Әттілі манна сайын сас бұланы мұсыз тұта көстер, ұғаллағына манна түйен балықты қады әп, моторынан қата қалата бұйыр. Бей жылатын саңа ұлсанерер болан тұғыда тұтталікпіне көмек үрдемді оден санаттан жетін отының ұстарғар бастан ұта бәйтін үбін барабыд. Келін Урбан, Аты, Әрген, оны туризм министерісі бәте ұрыскотын сороғын тілі өбет. Чон сәңәретін ұларғына сервис, обслуживание төт олқойдамыд. Тахыржа көхі сылжар баңниктан сағалан сыңен рейгені тәриер бар ұсылобия бар. Маннасы қонулардақ пын әбі, әні арға деке балылар, оны берек үддігер. Ол онында мен бейдейде дұтыр бұланына қаджым. Туризм ұлы сайдытығар олы құрықтақ. Онын саңа кәрдейскі тақсарға Николай Попов бұлана соруға кейін. Юргиан Романова, Иннокетик Рашапкин, Саха телевидениеті, Намылуға.